bienvenidos a Pinger. Hoy les traemos un video de cómo hacer 5 slimes, pero si funciona o no funciona. Esto es mayormente un experimento porque no sabemos si funciona o no. Bueno, y el primer experimento que me han mandado de cómo hacer slime es con pasta dental. Esta es la que tengo aquí. Y con azúcar. Puede ser azúcar negrito, blanco, la que tengas. Yo tengo esta de acá que es rubia, azúcar rubia. Y vamos a comenzar. Vamos a vaciar azúcar y pasta dental. Como en este momento ya lo tengo vaciado, se me ha vuelto así. Bueno, ya primero se le echa la pasta dental y luego el azúcar. Y en este momento ya lo tengo vaciado y vamos a comenzar a revolver. Vamos a sacar, vamos a traer el palito. Vamos a limpiar el palito porque estaba lloviendo y vamos a revolver. A ver, vamos a poner. Ya bueno, y vamos a seguir revolviendo. Ya bueno, chicos, voy a revolver. Y miren cómo queda este slime. No me gustó para nada este slime porque miren, me han mandado esta receta. Y bueno, yo pensé que quedaba, pero como no me costó nada intentar, bueno, ya lo dejé y miren cómo queda. Si lo tocan parece una especie de granulado, algo granulado. Bueno, también es relajante. Sirve mucho, como tiene azúcar, sirve mucho para ponerlo en un globo, ponerlo y para cuando lo aprietas, como el azúcar es medio granulada, algo así, sería muy bueno para hacer. Bueno, algunos amigos me han enviado de cómo hacer slime con Clorox, pero lo estaba intentando, pero fue una mala idea. ¿Saben por qué? Porque el slime sirve para jugar y el Clorox no lo pueden tocar los niños, así que eso ya lo hice, pero no lo llegué a grabar, no lo grabé. Bueno, vamos a comenzar con el segundo slime. Ya les dije que esto salió mal, miren, esto salió mal, ya les dije. Esto salió mal. Ya, bueno, este salió mal. Vamos a comenzar con el segundo slime, que es con... Voy a comenzar yo con el segundo slime. Yo voy a comenzar con el segundo slime, que se necesita silicón y agua. En este caso, agarras un recipiente y le echas el agua. Yo en este caso ya le eché. Y voy a utilizar esta silicona Stanford y lo voy a vaciar. Preparando, listos las marcas. Yo voy a echar poquito porque no sé si funciona. Este es un slime con un ingrediente. Bueno, en realidad son dos, pero creo que todos tienen agua en su casa. No creo que nadie tenga agua. Bueno, yo hice así de poquito porque ya lo intenté otro. Bueno, y miren cómo sale este slime. Es bien rico de agarrar cuando lo tocas. Yo hice este otro que cuando lo dejas secar. Ay, bueno, tengo que dejarlo en el agua. Yo hice este otro que es así. Bueno, no se tira mucho porque yo recién he hecho poquita silicona. Es silicona líquida y bueno, y lo puedes pintar como yo en este caso le he pintado. Y miren, sale así. Pero vamos a amasar bien. Es súper rico. No es, obvio que no es como el slime que es con borax o con almidón o con detergente líquido Ariel. No es como ese slime. Pero bueno, este es slime con un ingrediente, así que hay que entender. Bueno, y ya, y esto fue la segunda idea. Ahora sí que seguimos con la tercera. La tercera idea es con goma y con pasta dental. Bueno, vamos a agarrar un bol del que tengas y vas a vaciar goma y pasta dental. Yo estoy utilizando esta poquita goma, esta cantidad de goma. Ya. Como verán, la primera no salió, la segunda sí, y esta es la tercera, la que está acá, la que vamos a hacer. Vamos a probar si funciona o no. Vamos a coger el mismo palito que hicimos con la primera.
Bueno, en la primera, díganme en los comentarios qué estoy haciendo mal en la primera idea. Pero ahora estamos en la tercera, así que vamos a continuar con la tercera. Vamos a revolver. Bueno, este parece que sí quiere. Sí tiene el esto de slime. Miren. A la primera ya estoy así revolviendo. Esto creo que sí. Sí, creo que este sí. Vamos a revolver bien. Este sí creo que sí. Vamos a revolver. Miren. A ver, vamos a ver qué se echa más. Un poquito de más pasta dental o más goma. Creo que acá el secretito es la pasta dental. Vamos a agarrar, coger todo. A ver, vamos a coger todo. Ya mientras que yo voy revolviendo bien, les digo que también se suscriban a mi otro canal llamado Coffee Kawaii con una amiga. Suscríbanse a ese canal. Y si quieren que haga más videos así, comenten en Fingers en los comentarios. Y si quieren que les mande saludos, pues yo misma les mando saludos. Yo no soy así como la que no mando, yo sí mando. Bueno, creo que si quiere agarrar la consistencia, vamos a mezclar. Está como medio que sí quiere, que como que no quiere. Vamos a comenzar a agregarle más. Tenemos que revolver bien, por si acaso, revolver bien. Si no se revuelve bien, bueno. Yo estoy utilizando de este que es marca Dento. Está como medio pegajoso, pero hay que revolver bastante. A ver, vamos, creo que sí quiero agarrar la consistencia, pero tiene que revolverse bastante. Vamos a juntar todo. Bueno, vamos a seguir revolviendo. Ay, hay que seguir revolviendo hasta que salga. Está como medio ya agarrar la consistencia, pero creo que va a faltar mucho. A ver, vamos hasta que salga esto. Creo que sí quiero agarrar la consistencia, pero se va a demorar un poco. A ver, hay que acelerar el tiempo, porque el tiempo es oro. Vamos a ver, a intentar vaciarle un poco de azúcar. A ver si con esto se puede. Poquito, porque se va a granular mucho y, y cuando lo toque no está tan granulado. A ver, mira, yo le he agregado esta cantidad de azúcar. Y sí, con el azúcar se arregla más, miren. Ya con el azúcar se esparce, ¿ven? Miren. Sí, está saliendo esta especie de slime. Primero agréguenle pasta dental, luego le agregan la goma y después de revolver un poco más, le agregan el azúcar. Si quieren acelerar, pero en vez de estar revolviendo, si quieren acelerar, le echan un poco de azúcar. Bueno, yo estoy echando de esta rubia. Puedo echar la blanca o cualquier azúcar. Pero como yo tengo esta, le estoy echando de esta. Bueno, vamos a seguir revolviendo. Y estamos acelerando, ¿ves? Vamos a seguir revolviendo. Esta es la tercera idea, no se preocupen. Faltan dos para acabar. Miren. Está cogiendo una especie de slime. Ay, ya me cansé de revolver. En serio cansa esto. Revolver fuerte cansa. Miren cómo está quedando hasta que se despega del plato. Tiene que revolver fuerte.
A ver, vamos a tocar. ¡Ay, qué chido! ¡Qué slime tan maravilloso! Miren. Miren, chicos. Miren, chicos. Este slime está súper bonito y está un poco pegajoso, pero lo pueden. A medida que lo van amasando se va a ir despegando, chicos, no se preocupen. Vamos a revolver un poquito más. La verdad que sí me estoy demorando en este video, pero no se preocupen. Vamos a revolver más hasta que se quite el plato completamente. Que en realidad está muy pegajoso, demasiado, pero le pueden agregar más azúcar. Miren, chicos, este slime súper pegajoso y esponjoso. Este slime es muy esponjoso, chicos, miren. No sé si se puede ver. Bueno, esta receta casera creo que sí funcionó. Sí funcionó esta de acá, esta receta. A ver, vamos a parar un poquito la canción. Bueno, chicos, esta receta sí funcionó. A ver, ¿sí funcionó esta receta? Bueno, chicos, esta receta sí funcionó. Bueno, tienen que estar amasando y amasando para que se despegue. Esta es la tercera receta, sí funciona. Así que lo pueden intentar. Y para que aceleren el tiempo, le echan azúcar. Disculpen esa voz. Bueno, y vamos a comenzar con la cuarta idea. La cuarta idea es echar maicena. A ver, vamos a poner la maicena. Maicena. A ver, esto ya lo dejamos a un lado. Maicena. Y líquido para lavar los platos. Así, no sé si tendrán esto, un líquido para lavar los platos. O sea, el ayudín, en vez de en pasta, le utilizan para lavar los platos. Ya como estoy utilizando yo ya, este yo voy a utilizar. Esa marca Sapolio Ultra Triple Concentrado. Ya, bueno, yo voy a utilizar eso. Y vamos a agarrar otro potecito. Otro bol, un bol. Y vamos a vaciar la maicena. Ay, chicos, un momento, perdonen. Bueno, chicos, me atrasé un poquito. Ya, bueno. Vamos a vaciar acá la maicena. Aquí. En este de perrito. Y un poquitico. Eso nomás. Yo no quiero tanto slime porque tengo variedades de slime hechos. En mi otro canal hemos hecho un montón de slime. Bueno, y si quieren irse, en la descripción del video les voy a enseñar en mi otro canal el slime que hemos hecho. Pueden fijarte en la descripción del video. Bueno, vamos a tratar de despegar esta cucharón que está acá. Ay, acá ya me viene. Vamos a revolver. Creo que necesita un poco más de este de acá. Bueno, chicos, miren cómo está quedando. Creo que le eché demasiado. Miren cómo me está quedando a mí. A ver, como le he echado demasiado, muy líquido, voy a vaciarle un poquito más
de maicena. Poquito nada más, creo que me pasé. Con esto basta. Miren, chicos. Creo que de lo que me pasé fue de líquido. Sí, miren cómo está quedando, chicos. Medio fosforescente. Vamos a revolver bien. Vamos a vaciarle, creo que falta maicena. Creo que esta es la última cucharada ya. Sí, ya la última. Bueno, chicos, miren cómo está quedando. Este de aquí. Bueno, aquí lo vamos a ir revolviendo. Y esta es la cuarta idea. A ver, miren cómo está quedando. Bueno, realmente esto está quedando más o menos como el que quiere que sea slime. Como que sí quiere, pero creo que hace falta más maicena. Esta es la última, creo. Sí, ya se ve que es la última. Porque miren cómo está quedando esto. Está magnífico. Sí, esta es la última ya. Sí, la última. Nunca he intentado esta receta, pero creo que sí quieres slime. Quiere. A ver, vamos a amasar con la mano. Primero creo que te queda así, sí me dijeron, así que primero te queda medio pegajoso. He sido testigo de grandes cambios y esta es una de las más grandes innovaciones en nutrición y Miren cómo está quedando este slime. Bueno, no sé si será más slime. Pero, miren, este de acá está quedando medio eso. A ver, vamos a intentar revolver más. Miren. Este slime es con maicena y líquido para lavar los platos. O sea, ese es Sapolio o Ayudín o ese que utilizan el verdecito más oscuro. Creo que sí está funcionando. Sí, miren. Miren. Sí funciona, miren, chicos. Mira, yo lo dejo aquí. A ver, vamos a dejarlo aquí. A ver, vamos a cerrar esta tapita. Yo no sé qué tiene de magia esto. Y a ver, vamos a dejarla ahí. Chequen aquí, miren. Se va aplanando más, miren. Bueno, chicos, así queda este slime. Ay. Así queda este slime como Maicena y Sapolio. Ahora nos vamos por el quinto y último experimento. Bueno, ese slime sí funcionó. Bueno, ahora nos vamos por el quinto. Ahora nos vamos por el quinto slime. Vamos a utilizar un bol. Yo estoy utilizando esta vez un vaso porque ya no me quedaba más. Y esto dice que es con goma y shampoo. Creo que la verdad que no se va a poder ver cuando revuelva. Pero bueno. Yo voy a utilizar esta goma que es mía. No creo que funcione, no creo. Pero bueno, vamos a intentar. Ya estoy utilizando este de poquito así. Así. Y bueno, yo voy a utilizar de esta goma. Que es de... Ay, es que la acabo de manchar. Que es de uva con... que esta goma que es de uva. Bueno, y lo voy a vaciar. Ya, demasiado.
Y vamos a revolver. No sé si esto... Y creo no. Y bueno, y esta mezcla... No, esto sí salió mal. Esto parece un moco o algo. Esto creo que sirve... Este sí puede ser slime para lavarse la mano, si no para el cabello. Este es slime para lavarse el cabello, porque es para el líquido. Está muy líquido, demasiado líquido. A ver, vamos, miren cómo ha quedado. Está muy líquido. A ver, vamos a tocarlo. No me voy a quedar con las ganas. Miren. Este slime está medio líquido. He utilizado este de uva y goma. Esta goma de chiquitita. Pero en serio huele fenomenal. Huele súper rico, súper delicioso. Huele a uva. Miren cómo quedó esta mano. Mi mano, miren cómo quedó. Bueno chicos, esperamos que les haya gustado este video. Y si les gustó, compartan y denle like. Así que hasta la próxima. Bye.